Haimena je tingchu ma i, zai kelum. I Awang Riame ne nemai ’ncheukeu hezie deset tingkum 2025, ’ntak mai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. North East State Nagaland ge henai kum tingkum 2025 gu Miss Universe Nagaland hangge kakelangbe gu grand finale ze wangrabe ’ncheukeu hezie 10 mai dezaine Regional Centre of Excellence for Music Performing Arts Jotsoma Kohima gene bam gu lei ze kacheu de lei. Zai chi state level pageants hangge kahelitbe ge helit ramme contestants mina hang 14me la lei ze sa lei. Zaine chipau event ge Nagaland gu Higher Education benai Tourism gu Minister peu Temjen Imna Along, zai Miss Universe India Riya Singha zai kedi-kedi kecham chamme hesang chang ze wang gu lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland gu Beauty and Aesthetics Society ne sa ze chi kahelitbe ge hegî ’nchat medai hi dezaine tatpat liabe red carpet bam gu lei ze acheu, zai grand finale ze hegî ’nchat mengeu pi hige bam gu lei ze sa lei. Zaine North East State Assam Guwahati ge besuitewme administrationme ne Guwahati city lungge rallies pe bau kanzangbe ramme leine ze nam ze kamto ’ndi de lei ze kacheu de lei. Nam ze kamtobe lam ze Guwahati ge gari ramme kie ze traffic ki chibe ziegene benai ziemmenam ramme taunang ge tebeitew ra hangge kahereube dauchibe ziegene lei ze kacheu de lei. Zaine North East State, state kena Arunachal Pradesh benai Assam gene mina hangkat hangkat, pelane mina hangna badminton ’nta chi kaksangme Thailand kedei ge henai kum badminton championship ’nta kahelitbe ge helit ra hangge tat gu lei ze kacheu de lei. Zai Thailand kedei ge badminton championship henai kum tingkum 2025 kum ge bamrabe ze wangrabe ’ncheukeu hezie 10 gene hezie 15 ge bam gu lei ze kacheu de lei. Zai North East State gene mina hangna chige helit ra hangge tat ramme Priyanshu Sonowal, Assam Guwahati gene zai Dini Charu, Naharlagun, Arunachal Pradesh gene lei ze sa lei. Zaine Manipur ge henai kum namai lut ge tingruibe gene hedui nai ze ziemmena lungkahereume je kelo ze pie ze ning tinggeu ze kenangnangbe ’nchui ge nga gai ra hangge state gu government ze COCOMI, Manipur ge ’ngkime gu bebau dilangme Coordinating Committee on Manipur Integrity ne rang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland Peren District ge anui Zeliangrongme gu bebau civil society ne mansapaume suage sam pauliabe media briefing tat tibe ’ncheukeu hezie 6 mai Dimapur ge bambe mai ge sa ze Pimla murder case lam ge state gu government ne penui ne luneibe ze tewpui gai mak zaine kakpat mak peibe ziegene penui ne pakenabe indefinite shutdown ze Peren District ge wangrabe ’ncheukeu hezie 10 mai dezaine tewdai ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Indefinite shutdown tewkakedaibe ge ze school institute, paramilitary zaine medicalme ze nam ze kamto mak gu lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge under suspension of operation bamme Kuki-Zo leadersme je nîmnime je ’mpat kai ra hangge kie ze Manipur gu Governor Ajay Kumar Bhalla je samrau lube memorandum ze Manipur border town Moreh ge bamme bau Kuki-Zo civil society organisation ne pei gai lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Maneswar Rajbongsi ge tat tibe rimai tingmuî ge hemei meibe gene kechîngme mina hangkat pe tingkum kum 60 kau ze hemei ne meichim ’ndi ze pechu ’nripatbe tâtew ’ndo ze ’nchat ka 17 chang ne National Disaster Response Force, NDRF ne ’nzenai kam mai ne pe gu kechaipum ngaudau de lei ze kacheu lei. Zaine Assam ge henai kum namai lut ge tingrui ze hedui naibe gene hemei meibe gene zai kecham chambe tingruibe lam gene ne kaziemmena chai chang dibe mina hangna chai kakedaibe gene hang 23 pelane chai chang de lei ze kacheu de lei. Brahmaputra ’nggeuki du ne kariat chang ze hedui ki kesang ze la rei ze sa lei. Zai Assam ge henai kum namai lut ge tingruibe gene hedui naibe ze pelane ibi de lei ze acheu de lei. Leuse du district kecham cham ge chuna riâ chang ze ziemmena lung hereu ze la rei lei ze sa lei hedui naibe gene. Zaine Assam State Disaster Management Authority, ASDMA me ne ranggaibe chai sui ze Assam ge henai kum tingruibe gene na kariâ chang ze hedui nai ze lung hereu ze bamme district 12, chipau ruage circles 41999 ge 3,30,700 riame larei lei ze kacheu de lei. Chipau ruage Sribhumi gene kilang lei ze sa lei. Sribhumi ge 1,93,000 riâ, zai Hailakandi ge 73,724 riâ, zaine Cachar ge 56,398 riâ la lei ze sa lei. Zaine Assam ge Rajya Sabha seat kena hangge election bambe ge BJP gene nta ra hangge Kanat Purkayastha ze kelang gai de lei ze BJPme ne nzenai kam mai ge rangba gai de lei. Zaine Assam ge wang rabe seat kena Rajya Sabha election bam rabe ze ncheukeu hezie 19 mai dezaine bam gu lei ze kacheu de lei. Vote du chipau mai ge seidai gu lei ze sa lei. Zai Manipur gene Kukime gu hênamkia sipaime benai Indiaram gu governmentme kakge ceasefire agreement sign tewbe ze luto nra hangge Manipur gene ngkime gu pebau civil society organisation ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi benai Union Home Minister Amit Shah je rang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Jammu and Kashmir Pahalgam ge kakleube patbe lam gene Pakistanme nai Indiame kakge desisia sang ze Indiame nai Pakistanme kakge nggeuki kat gene hedui nzitewbe Indus Water Treaty ze Indiame ne Pakistanme hangge peita ra hangge suspend tewto ndi de lei zai Pakistan kedei ge hedui ze hereu gu sang di de lei. Chipau ziegene Pakistanme ne Indiame je lat kai dai ra hangge samrau lu ze chichang gai lei ze kacheu lei. Zaine Punjab State gene mina hangkat Pakistan Intelligence Operative, PIOme je kahelakme YouTuberbe zi Jasbir Singh je nîm kakedai de lei ze kacheu de lei. Zai chipaupeu ze Pakistan kedei loseruk tebeitew chang lei ze kacheu. Zai pe dage Pakistanme gu mobile numbers du 150 lamui lei ze acheu de lei. Zai chuna ting ge Indiaram ge COVID-19 herarit lum pedai ze, Indiaram ge COVID-19 herarit gene pung ra ze bamme cases 5,000 peirei la lei ze acheu de lei. Chirunne mak ze, ziemmena du hang 50 peirei henai kum tat tibe keriekeu gene chu ze neka ncheukeu riak kechangbe ge chai chang de lei ze acheu de lei. Health Department ne sa ze neka lui ge Indiaram lui ge COVID-19 herarit gu cases bambe ze 5,364 la lei ze acheu de lei. Tat tibe nchat kak 24 lung ge du Indiaram lui ge COVID-19 gu herarit cases kahechibe 498 nîmpat kakedai lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge COVID-19 herarit gene ziemmena henai kum keriekeu gene chu ze neka ncheukeu riak kechangbe ge chai chang dibe ze hang 58me chai chang de lei ze kacheu lei. Aigene nemai ncheukeu zie 8 tingkum 2025 ntak mai tingchua kedeirei nsa pauliabe ze luai gai ra de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei. Haimena je kelum.